Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari Minggu 11 hari bulan 9 begulai enggau aku Bu Mawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Agensi pentadbir di Sri Aman diasuh ngiga sereta ngemansangka produk dagang temuai baru kena ngericah kagi pemansang ba sektornya. Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Performing Arts, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah tajapan Sri Aman udah bisi pesta benak ba kalender dagang temuai menua, tangi apa tu disukung produk dagang temuai ke bukai. Bejaku bab pengawal nutup pesta benak di Sri Aman, Datuk Seri Abdul Karim madah sekedar uliah di Kemansang nyengkaum pemakai, budaya enggau sejarah bandur nyampu. Bandar Simbanggang nyampu mega bisi sejarah tinarit hati baka sempekat pemayat 1973 tau ke Sri Aman Peace Declaration. Rumah Sri Aman kenyadi palan sempekat tu disain diatu benung diangkat ke mana hagi nyadi Mijum Sri Aman lalu dipelabat tembuk dalam tahun baru. Ngenang pesta benak ia bisi pengandal, mayuh industri udah boleh penguntung lebih lagi perhotelan serta industri pemakai. Tu udah mayuh muka peluang ngagai komuniti orang dagang beranak ke pukuk di Sri Aman. Komiti besai ngatur pesta benak melabak ke temuai ke datai ke sekali tu lebih 50,000 ikut orang. Tebal lagi temuai ke datai madah ke diri gaga serta pesta ke sekali tu megak cukup rami ke alai puguk program yang nyari gata Batang Lupar ngau fenomena benak balat ngerindu kati. Memang meriah, meriah benar-benar. Setakat tu lah kami nangga. Kami suka dengan barang-barang yang dijual, dengan keadaan orang yang datang. Okay. Banyak tahun tu memang banyak, memang meriah. Sangat menarik dan ini merupakan paling wow punya lumba perahunya. Lumba perahu. Sebab nak sebenarnya menarik perhatian. Nang minat nangga lomba perahu, ya sanggup datang kita sikas tu. Di atas tu dulu nya belum dah kacak macam tu. Kena tu dah kacak rindu nangga. Selesa nangga macam tu dulu luas sempat nangga lomba. Bisi datai bab pengerami tu Tuai Pemegai Menua Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud. Pengawal dikenang ingat ngelepas ke orang ke ditan Kem Perang Batu Lintang udah diatur bak dataran peringatan Palan Pematih Pengajar Kampus Batu Lintang Kuching sehari itu tadi. Tuju ia dikenang ngenang jasa Bujang Berani ti berambun ke nyawa ngelaban musuh Ramau Jeman Perintah Jipun di Sarawak. Pengawal tu diatur Gerempung Veteran Melaya Kebangsaan Borneo NMBVAA Pampang Australia Selatan serta Wilayah Utara ti betuai ke Presiden NMBVAA Major Paul A. Rosenwick. Ko Major Paul A. Rosenwick, pengawak ti diatur bergempung ngau Komiti Pemansang Warisan Persekutuan Dagang Temuai Sarawak STF tu dikenang ingat ke bala Bujang Berani ke subat ti udah mai Sarawak ulih merdeka tau ke ngati ke diri. Pemega tu dikenang ingat ke utai kenyadi ti cukup besar reti ianya pengawak ngelepas ke orang ke ditan ba Kem Perang Batu Lintang ari Raban Sedadu ti betuai ke Komander Division 9 Sedadu Australia Brigadier Tom Eastick dalam tahun 1945. Major Paul madah penemuan delegasi ia ke Sarawak tu mega besar reti dikenanya dia ke diri ngatur pengawak ngingat ke 63 tahun darurat Tanah Melayu ke udah nadai agi ianya ba dalam tahun 1960 serta konfrontasi Malaysia Indonesia dalam tahun 1966 ti dekat diatur di Kuching dalam tahun baru. Berbangunnya Konsulat Australia di Kuching, Datuk Dr. Philip Ting madah ke penemuan delegasi itu patutnya di ke contoh ngagai semua rakyat Sarawak kelebih lagi rebak kebiak ngambil sejarah ngetan ke menua tu endak lenyau ke Tegal segah pemansang. Bisi datai sapi Presiden NMBVAA Don Cameron ke megak kalak ngetan ke menua Sarawak dalam tahun 1965, veteran-veteran ari Gerempung Veteran Sedadu Malaysia Menua Sarawak PVTMS, Colonel Fabian Wong Boon Soon, ngau Colonel KS Ratnam serta Mayor Kuching Selatan Datuk Wee Hong Seng. Pengawal ngatur program Merdeka at Parlimen berserimbai pengerami Ngintu Hari Malaysia 2022 ti keterubah diatur di Pelilih Menua Limbang meri mayuh penguntung ngagai sidak ke diau ngelingit dornya kelimpah uliah ngangkat ke semangat patriotisme baraban bangsa ke diau di Limbang. Direktur Upis Pemadah Japen Menua Sarawak Jafar Jantan Madah, program tu megak dikena ngirip pemerhati serta semangat sayau ke menua bak mensia mayuh. Alhamdulillah dengan kehadiran uh, masyarakat di Limbang ini dengan pelbagai aktiviti kita laksanakan uh, daripada pagi tadi dengan uh, program senaman keluarga Malaysia dengan program-program uh, uh, perhias, apa, basikal berhias pada program uh, nyanyian pertandingan nyanyian lagu patriotik dan sebagainya dan ini sebenarnya bertujuan untuk menyemarakkan lagi semangat kemerdekaan, semangat kenegaraan, semangat patriotik di kalangan masyarakat khususnya di Limbang. Iya mansutka jaku tu ngagai pengarang berita pengudah ngelawat tabak program Merdeka at Parlimen Berserimbai Hari Malaysia 2022 di Limbang. Mayuh aktiviti diatur ke dipasuk mayuh bengkah agensi perintah nyengkaum Japan, Polis, Agensi Naga Munas Kedadah Limbang, Opis Pengerai Limbang, Sepital Limbang sereta Giat Mara Limbang, kelimpah orang dagang mit enggau jalan pemesai di Limbang. Bisi mega diatur iya nya pekit Auto Show Motor Cup, pekit nyura sereta program jualan keluarga Malaysia. Bandaraya Miri benung bejalaika atur dikena matak pasaran baru ari program Tribe Spirit Team Building. Chairman Miri Business Event Committee MBEC Adam Yii madahka Miri iya nya palan dagang temuai ti tebangkar nama sereta bisi potensi ditempa nyadi palan ngatur aum korporat sereta insentif korporat laban ti ngembuan pemanah rampa menua asal sereta budaya ti ngerinduka ati. Ku iya, ari program Tribe Spirit Team Building tu deka nyadi nilai tambah ngagai produk dagang temuai ke endang udah bisi kelimpah meri peneleba ke pemadu manah sereta peransang ngagai tim insentif di Miri. Iya mansutka jaku tu ba aum pengarang berita pengudah bejadika hashtag Tribe Spirit Team Building ti diatur Biro Konvensyen Sarawak, Business Event Sarawak, BE Sarawak di Miri. Ba pengerami tu Adam Yii bejadika flag off penyereta Tribe Spirit Building ti ngambi bagi ba aktiviti beraban ke diatur. Pengudah dilanchar di Kuching dalam taun siti tu kemari, program motivasi Tribe Spirit Team Building tu nuju ke Miri dikena muka mayuh agi pilihan alai ngatur aum sereta insentif korporat nasional enggau antarabangsa ngagai resort siti nya. Pekit nginti tasik Mukah tauka dikumbai Bah Ka Lalai meri awak ngagai orang ti rindu nginti sereta mensia mayuh datai ke Mukah. Ku Kaban Dewan Kaunsil Nengeri Telian Royston Valentine, pengawa ngatur program ke baka tu diperati ulih matak temuai datai ke Mukah ti ngembuan pengaya ari asil tasik kelimpah meri penguntung ngagai orang ti rindu nginti. Merancakkan lagi ekonomi di kawasan terutamanya sebab saya punya sasaran bagi menghidupkan sosioekonomi kawasan ini, kita menggalakkan orang luar untuk datang sama ada untuk menjadi sebagai peserta untuk sesuatu acara, terutamanya acara seperti inilah yang dapat menarik ramai orang, ataupun sebagai pelancong yang untuk melihat keadaan ataupun apa yang ada di Mukah inilah. Iya ngarapka program ke baka tu ulih diatur besai agi ari ti dipasuk ukai semina penyereta ari Sarawak tang mega ari menua luar. Iya mansutka jaku tu ngagai pengarang berita pengudah bejadika pengawa meleka ke raban sida ke nginti tu ba Jelatung Komersial Waterfront Mukah. Berbangun nya ba Chairman Gerempung Komuniti Nginti Sarawak Adin Chee Kifli, iya madahka sida nerima program tu enggau manah. Jadi sokongan daripada mereka ini sangat-sangat diharapkan lah, terutama di Mukah ni lah. Apabila kita ini kali pertama kita menganjurkan pertandingan seperti ini yang mendapat sokongan 100% daripada pentadbiran tempatan. Syukur Alhamdulillah. Ya. Bisi 18 iti perau ditepan 97 iku penyereta ti masuk ba pekit nginti tu. Gempung kerjasama antara agensi perintah enggau kompeni luar lebuh ngatur siti-siti program enggau pengawa raban bansa nyadi siti chara ke chukup manah. General Manager Opis Pemansang BDA Datu Mohamed Yaakob Kari madah pengawa nya patut nyadi budaya di Bintulu. Datu Mohamed Yaakob mansutka jaku tu ngagai kaul kerjasama Opis Pengerai Bagi Menua PKB Bintulu enggau Fale Mini Market Bintulu ti ngatur Hari Pengelikun Barang Pemakai Sedunya enggau Bulan Barang Pemakai Taun 2022 ke diatur ba palan nya. Satu combination majlis yang begitu baik yang saya ingin lah kalau dapat nampak ya di Bintulu ini budaya mengadakan satu majlis seumpama ini, gabungan daripada kerajaan dan private sector ya dijadikan satu budaya. Iya madah BDA mega deka majak mantu enggau nyukung pengawa kerejasama lebuh ngatur program ke bansa nya ti ngayanka penyerakup lebuh ngemujur siti-siti program tuju Hari Pengelikun Barang Pemakai Sedunya enggau Bulan Barang Pemakai ti keterubah iya diatur di Bintulu iya nya kena ngiri pemereti ati ngagai mensia mayuh sereta orang ke bempu kedai makai pasal pengelikun barang pemakai enggau ngemeran pemakai ti manah ngagai pengerai. Ba teks jaku ari Kaban Parlimen Bintulu Datuk Seri Tiong King Sing ke dibacha Datu Mohamed Yakob madah pemakai ti enda manah tau ngasuh pedis perut. Nya alai sebedau nyingkau barang pemakai, mensia mayuh dilalau ngemeran chara tu iya nya peda, sium enggau sepi. Lalu ngambi pemakai ti enda manah ngagai pengerai tau ngujungka kena penyakit baka darah tinggi, kembi manis, tungkul ati enggau riman. Sida ti enda tentu bepengerai deka meri empas ngagai ruang bilik sereta mai penanggul ngagai sistem pengerai menua. Saya percaya Kementerian Kesihatan Malaysia sangat komited dalam memudahkan pengguna mendapat makanan yang terbaik. Pelbagai persijilan dan syarat ketat seperti sijil BASS, MESTI dan sebagainya dikeluarkan bagi memastikan rakyat memilih makanan selamat daripada pengeluar dan pengendali makanan yang terpercaya. Hari Pengelikun Barang Pemakai Sedunya enggau Bulan Barang Pemakai taun 2022 tikas Bintulu tu berambai ke jaku Makanan Sihat Kesihatan Terjaga, Perangi COVID-19 dan NCD enggau pemakai ti manah sereta likun diempa. Di Lundu, sebuah rumah seringkat angus lengis ba penusah ke nyadi ba Jalai Blacksmith, Pasar Lundu. Palan Operasi Bomba Sarawak madahka sida nerima riput bekaul penusah angus tu urung pukul 1.25 minit tengah malam tadi. Rumah keterubah ti angus lengis nya mega udah ngujungka rumah kedua angus 90% lalu ditangkanka rumah ketiga angus 20%. Rumah keempat semina angus 5%. Bisi 12 iku orang ke nguan rumah tu iya nya 6 iku lelaki, 5 iku indu sereta seiku anak mit. Pengawa ngerara api tembu pukul 4 pagi tadi. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke lemai tu. Ayan ke semangat keluarga Malaysia ba diri kitai empu sereta bela ngusung pangan diri enggau sama nyaga pengerai. Nyadi enggau tu aku Bumawin madah ke diri mupuk dulu.